Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ass-agi di ɣur-i. Ass-agi, iyyaw ad d-nesseww la recette-agi n lbaṭaṭa. Ma nniɣ-awen tetteffeɣ-d d ttewḥid, tetteffeɣ-d d ttewḥid. Di tazwara ad ṭṭfeɣ lbaṭaṭa, akken i d-twalam, ad tt-gezmeɣ ɣef sin, ad s-id-kkseɣ akk win n daxel, win n daxel ur t-ḍeggiret ara. Walit acu s-xedmeɣ, ad t-gezmeɣ akk akkagi, ma am wagi ad iqlu. Dagi ad ṭṭfeɣ tibṣelt, ad teqlu tebṣelt-nni bien. Ad rnuɣ, ad s-xedmeɣ le blanc de poulet, c'est juste, dagini d tidmert bḍiɣ-tt ɣef sin, xedmeɣ kan nnefs dagini, ad tt-rreɣ diɣen takit, ad teqlu, ad s-rnuɣ tifelfelt diɣen takit, ad tt-gezmeɣ akk tamecṭiṭuḥt akka la tettwalim, ad teqlu diɣen takit bien. Dagini ad s-rnuɣ taṭumaṭict, ad tt-gezmeɣ diɣen, ad tt-tgezmem yerkulli. Dagini ṭṭfeɣ ifelfel azeggaɣ, lkuri, lkurkuma, skenjbir, lkemmun, lemleḥ, ad ixdem akk bien akkagini. Dagini rniɣ-as ticcert, xedmeɣ-as ciṭuḥ n ticcert. Walit dagini lbaṭaṭa-nni akk i d-kkseɣ daxel, gezmeɣ-tt akk akkagi d tamecṭuḥt, teqla-d bien sûr ur tt-nḍeggir ara. Ad t-neǧǧ ad yeww yerkulli. Lbaṭaṭa-nni yuɣ lḥal twalam teqla. Ad tt-nɛemmer yakk akkagi, c'est juste d abeddel kan n lmakla. Dagi ṭṭfeɣ taɣenǧawt n ṭumaṭic, lkas n waman, ciṭuḥ n lemleḥ, rnu-yas taɣenǧawt tamecṭuḥt n sskeṛ, bac akken ad s-tekkes teqseḥ-nni n ṭumaṭic. Dagi sɛiɣ lefrumaj, lefrumaj tesɛam xedmet-as-t sufella, terrem-t ar lfur, ad d-yeww ṣṣeḥḥa d lehna. Ma nniɣ-awen yetteffeɣ-d d ttewḥid, yetteffeɣ-d d ttewḥid. Tanemmirt-nwen, ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa uḥlil. Aḥuddu aḥunnu fell-awen.